A ni wula bilichinnima yi ku wumda wulani m-bɔŋɔ ka n kuli kana ni n-ti yaa kahigi yɛltɔɣa shɛli zaŋ ti bilichinnima bɔhisi ka bɛ bɔhi ka n ku yɛn zani kpɛŋɔ n-labisi li zaŋ ti ŋunkam zaasa wumda di yi niŋ ka a gba di bi mi li ka a di lala bɔhisi maa daafaani Tuuli bɔhigu maa lala nira maa bɔhimi nira yi ti niŋ daliri ka bɛ dɔɣi bia ka boli o balimini ni daliri din lee tahirina ka bɛ dɔɣiri bia ka booni o balimini ka bɔhigu din pahiri ayi maa mi ni n daa yɛlila ŋmarigi yɛltɔɣa ka o yɛn bɔhi nya nya ka bɛ ni yi ti yɛli so ni o daalizini bela kom ni la Ni di mi ni wula n-lee bala ka n ku kana ni n ti buɣisi li n-yɛri ti tariga ka ŋunkam wumda ka a di di daafaani. N pa shɛli ka a gba zaa ka di kuli mali muɣisigu amaa ka nyin bi tooi niŋ katari ka mi na pɔhi a yooi taba ka a bɔhi ma li. Dinzuɣu a gba yi ku wumda din ka yɛn labisi zaŋ sɔŋ na. Ka lee ku ya yi kpaŋ ya yi maŋa yi sheeyirimi ɛhɛɛn a yi sheei ka laiki ka kɔmɛnti Naawuni gafara bɔhigu kam ka a yi bɔhi niŋ karachinima maa yi yuli bɛ ŋmuligi ma tibili ka ti zaŋli pana ka sokam lahi di di daafaani chaŋ ti yaa chɛfula ka ʒe maha ninkura ni yɛli ti shɛm a yi ti nya ka bi dɔɣi bia ka boli o ni balimini di nyɛla yuya ayi balimini ni balimihi bɛ yi ti boli ni balimihi ŋɔ doo yuli m-bala bɛ yi ti boli ni balimini ŋɔ paɣa yuli m-bala Dagbamba yɛli ti mi ni di yi ti niŋ daliri ka a kpuɣi dɔɣiri paɣa a ŋahi bi bia bee a piri bi bia ka yi dɔɣi bia lala yuli maa ka bɛ mali booni lala bia maa ka di gbunni maa kuli nyɛ bali yini bali yini N dihi tabili ni a nyɛ neesim maa viɛnyɛla bali yini zilinli n malili zali ka ti nyɛ ni bali mini a nyɛ boo n mi daa pun yɛla mi doɣari paɣa gbubi to pam ka yɛla yaha saha shɛli biɛni bi ni tooi wuhi so ni o chɛni o ma yili di kuli kamina hali ti paai luɣu shɛli polo ka a ba yili maa ka a maŋmaŋa ka a ti lahi ka suhudoo nimaani Biɛɣu kulo kam di yɛla tɛhirimi ka di lee bi gbaari ŋun gbaara Dagbaŋ mi yɛlimi ni a ba yi ti zaɣisi a kunila a ma yili to di yi niŋ daliri ka di nyɛla a ba daa kpuɣila a ma dɔɣiri paɣa to nyin ka ma yili a ma yili maa a ba yili ni o n-lahi nyɛli Di niŋ daliri ka bi ti yɛla ni yɛla maa ni miiga ti paai shɛm maa a ma yili malila yɛli kurili n daa chɛmi ti baŋli ka a bukaata mali ka a di zɔri dabiɛm ni a ba piri nim ŋɔ bee a ba kpee nim ŋɔ to bi mii sani ka a lee kana ti mali yɛlli maa yaha a nyɛ boo Bi sani ka a lee kana n-ti mali yɛlli maa yaha. Di zuɣu di yi ti niŋ ka a ba yili ka di bi viɛli ti a ka a pa chaŋ a yaa labi a ma yili la to nyin yi ti bo dɔɣiri paɣa to a bihi ban ti ka laa.